Nkulunkulu wethu onamandla, siphambi kwakho Thixo, siphambi kwakho Nkulunkulu wethu. Ayikho Nkosi enye into esiyifunayo, sifuna ukuthetha kwakho Nkosi. Inkazimulo siyacitha thina, kodwa makwande wena uThixo Nkosi namandla. Emini nje Nkulunkulu wethu ogcwele, siyaziyaleza kuwe, sincede Thixo wethu, sesihlangene kule ndibano Nkulunkulu wethu onamandla, omnye nomnye olapha Thixo wethu ogcwele, mitha Nkulunkulu wethu onamandla ngezwi lakho iimfuno zakhe. Siyathandaza Nkulunkulu wethu onamandla, uzumisele wena unguThixo, kodwa kungazukiseki umuntu, kuphakame wena unguThixo, kungaphakami indoda. Siyathandaza Thixo wethu ongcwele, egameni likaYesu, moya weqiniso, ubukhulu bobukhona bakho esibuvapha nasibuve sesezindlini zemikhaya, egameni likaKristu Yesu. Thank you, Lord Jesus. Hallelujah. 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 Ayibo, amen ngapha. Amen ngapha. Amen ngapha. Amen ngapha. Amen ngapha. Mandithathe ithuba abazali bam ndibulise kakhulu kodwa befundisi. Amen. Amen tata bam. Amen. Ndiyabulisa kutata. Ndicela sibabethele izandla. Amen. Ngokukhulu kwisithoba nje ndingomncinci. Ndilipheka. Amen. Ndiyazithoba kakhulu. Ndibulisa omama befundisi. Cela nibabethele izandla mancane. Hallelujah. Ndibulisa amabandla wonke akhona, zonke visitors ezikhona. Amen. Ndibulise, haleluya, ibandla lase Trinity ne leadership yonke yase Trinity. My own Nkosi. Amen. Ndibulise, haleluya, ngokukhethekileyo, haleluya, uMaxasana uMasikhonza naye phakathi kwethu, athi isandla. Haleluya. Haleluya. Ndiphinde ndibulise ke ngoku Nkosi ngabo. Amen. Utata nomama umfundisi Kutseni, ndicela sibabethele izandla bebahle. Amen. Bahle bebahle ke bathandekayo. Haleluya. Bahle bebahle ngendlela eyodwa. Siyabulela kakhulu bangcwele. Ndingoba mthutshane ke ndizalwa kuMount Elifu. Amen. Kwilali yaseMpheni, ndisindisiwe kuYesu iNkosi nomsindisi wempilo yam. Amen. Bakhona ke abangcwele, haleluya, ndikhonza apha eWeshu eJesus Connection Worship Center. Bakhona mabathi izandla nje noba bembalwa Nkosi yam. Amen. Haleluya. Ndisindisiwe kwagcwele uYesu semhle, uyayinceda impilo yam apha ekusindisweni kwam. Amen. Ndamcela uThixo, ndaba nomthandazo xa ndithandaza, Nkosi ndincede undisondeze xa abantu abarayithi nalapha esifundisini, nalapha ekuvutheni, nalapha emsebenzini kaThixo. Ndaba nomthandazo wothi, Nkosi ndicela undisondeze okanye ndisondezele abantu abaphilayo ngenxa yefiye, amen, endiyibonileyo isenzeka, amen, apha ezweni esikulo okanye apha kule line yokushumayela okanye nasekuphileni ivangeli. Mayibongwe Yesu. Utata Mkhutseng ngomnye wabantu endabona uba umthandazo wam nabanye ootata, nditsho abanye ootata nabo, kodwa bonke ootata babekufutshane nam, ndibona uba Nkosi yam uThixo ndisondezela abantu abandakhayo nabandikhulisayo evangelini. Amen. Nabathi ngelinye ixesha bandinike wisdom, ubulumko yoba apha ekuhambeni uThixo qaphela u-1 no 2 no 3, ungavele uhambe nje. Mayibonke Nkosi Yesu. Amen. Ungabikho excited yoba ukhokhela ibandla okanye uyashumayela, ubone kushumayeleka, kodwa khona u-1 no 2 no 3 ekuzofuneka umjongo, umqaphele. Mayibonke Nkosi Yesu. So utata Mkhutseng ngomnye wabantu endindithi uThixo, amen, wenza kakuhle. Amen. Ayibonke Nkosi Yesu. Ndifunda, ndifunde. Ayibonke Nkosi Yesu. Ndiqhubeke ndifunde. Amen. Ndiyabulela uThixo kakhulu ngani bangcwele. Inkosi uxolo inisikelele, iniqhubekelise tata, noba kwehlela noba kwenyukela. Amen. Khona umhlabelo ngomtsha othi noma kwehlela noma kwenyuka ngizohamba naye, noma kwehlela noma kwenyuka ngizohamba naye, ngizohamba naye. Amen. Noma kunjalo, befundisi bami, amen, nazi ba sijongile bantwana bami, futhi sikhuthazwa ihambo yenu nempilo yenu apha evangelini nasekukhokheleni. Akukho lula, siyazi. Nami ngike ndanirhamente ixesha elide ngikhokhela. Amen. Ndiyazazi into ezi-affecta abefundisi, ndabe sendiba ngumfundisi ke ngoku. Siyabulela botata bam kule journey uba nibe ngumzekelo. Utata ke une-group yomthandazo army alelebane ngikhumbuza, ngikhombe inkosi yami, ndixakekile ngapha nangapha, athi nkonzi kuyathandazwa, ngena netimu yakho ethandazayo. Amen. Hey, ndithi inkosi yami mandijonge iingxaki zam, ngeke, zininzi, zincinci into ezikamfundisi, kodwa nguye ngokokhuthaza mntu uba makuthandazwe. Amen. Ndithi noba bendixakeke kangakanani, xa ndijonga lo mntu athi masithandaze, nezam iingxaki ngathi zincinci ezam kunezakhe, ndibona isizathu singekho ne-excuse singekho yoba ndingene emthandazweni. Siyabulela kakhulu tata wam egameni likaYesu nebandla. Amen. Xa ndiphila, mfundisi wam, ngolu hlobo siye sibone uba impatho nasebandleni, haleluya, siqhwabeleni izandla kodwa nebandla, silibetheni izandla, cela silibetheni izandla ibandla laseThini. Amen. Sizofunda nje amavesi amabini ngenxa yexesha, andizuba mde. Haleluya. 103 Indumiso, kodwa sibe sesiya kakhulu kunumber 124. Haleluya. 103 sibe sesiya ku 124. Glory, hallelujah, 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 glory, hallelujah, hallelujah, glory, glory, hallelujah, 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 glory, hallelujah, hallelujah, glory, hallelujah, hallelujah, glory, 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 glory. Ndisinde kangako khona into endiyilibeleyo phaa kwi-body of Christ. Siyabulisa kakhulu bawusihlalo nosekela isigqiba sonke somzimba kaKristu. Haleluya. Nefraternal. Amen. Andisazi umbulisa ke lo tata ngoba ngucoordinator wethu. Amen. Ndicela kazosifundela nje sikhawulezile. Ndizoba mfutshane kakhulu noba ndimdala. Kwake sithoma ndikomde. So andiziba mde ke nalapha ekufundeni. Funda ke sise. 103 incwadi yendumiso 103 verse number 1. Verse number 1. Yes. EkaDavide. Yeah. Mbonge uYehova mphefumulo wami. Mbonge uYehova mphefumulo wami. Ilibonge igama lakhe elingcwele. Mbonge igama lakhe elingcwele. Into yonke ngaphakathi kwami. Yonke into ngaphakathi kwami. Mbonge uYehova mphefumulo wami. Mbonge uYehova mphefumulo wami. Ungayilibali yonke impatho yakhe enhle. Ungayilibali yonke impatho yakhe enhle. Uloxolela bonke ubugwenxa bakho. Hayi. Funa nje loo ndawo sisi. Bonke Yehova mphefumulo wami. Konke ongaphakathi kwami. Makulibonge igama lakhe. Abesethi lo mbhali ungayilibali impatho yakhe enhle. Mbonge Yehova mphefumulo wami. Nako konke okungaphakathi kwami. Ungayilibali impatho yakhe enhle. Bhala uDavide ebhala esazana nezinto. Le ndoda ithethayo ayondoda engazaniyo nezitoms, indoda eyazanayo nalo lonke uhlobo lezitoms, indoda eyazana nalo lonke uhlobo lezimpi, impi zasekhaya, impi zebandla, zonke izimpi ezikhona emhlabeni, impi zendawo, ezelali, uyazazi uDavide. Uthi mbonge Yehova mphefumulo wami, konke ngaphakathi kum makulibonge igama lakhe. Ungalibali impatho yakhe enhle. Ungalibali impatho yakhe enhle. Dala mfundisi wami, ngicela uthandaze ngakho. Baba wethu onamandla, Moya Ngcwele, Jehova ulungile. Baba, nali izwi lakho nakumkhozi wakho, Moya Ngcwele. Thixo wethu makaqatshelwe nguwe ngelithuba. Moya Ngcwele, hlala enyakeni makamini olwimi lakhe. Abathetha aphimisele, Moya Ngcwele. Akuvela kuwe Jehova ngalo mzuzu, Moya Ngcwele. Simema wena Nkulunkulu, ihlathi wethu, yenza ummangaliso kule ndawo. Nyakazisa nditsho amathambo omile. Moya Ngcwele, ngezwi lakho uthatha indawo. Baba, mkhume singamboni kodwa sive wena uthetha etsholweni. Egameni likaJesu waseNazaretha we thank you. Hallelujah. Cela ufunde 124. Verse number 1. 124 verse 1. 124 verse number 1. Yes. Koko uYehova ebengakuthi. Oko uYehova ebengakuthi. Makatsho uIsrayeli. Makatsho uIsrayeli. Verse number 2. Verse number 2. Koko uYehova ubengakuthi. Oh, uYehova ubengakuthi. Ekusukeleni kwabantu phezu kwethu. Besukela abantu phezu kwethu. Yes. Bange beba basi. Zange basiginya sihleli. Ekuvutheni komsindo wabo kuthi. Ekuvutheni komsindo wabo kuthi. Ange esicwilisele amanzi. Besicwilisele amanzi. Wadlula phezu komphefumulo wethu umsindo. Wadlula phezu kwethu umsindo. Verse number 5. Verse number 5. Ange edlule phezu komphefumulo wethu amanzi akhukumeleyo. Yeah. Verse number 6. Verse 6. Ungobongwa uYehova. Ungobongwa uYehova. Ongasinikelanga emazinyweni abo. Ongasinikelanga emazinyweni abo. Uba siqwenge. Uba siqwenge. Umphefumulo wethu usindile. Umphefumulo wethu usindile. Njengentaka emgibeni wababambisi. Njengentaka emgibeni wababambisi. Umgibe ukhawukile. Umgibe. Jesus. Ukhawukile. Sasinda ke thina. Sasinda ke thina. Uncedo lwethu lusegameni likaYehova. Uncedo lethu lusegameni likaYehova. Ngumenzi wezulu nehlabathi. Ngumenzi wezulu nomhlaba. Jesus Christ. Mighty God. Oh Jesus. Mbonge. uDavide Indoda eyayalahlwa yangalahleki. Ngoba kaThixo uyalahlwa kodwa akalahleki. Ngoba kalahleki ebantwini kodwa akalahleki kuThixo. Uyicha umuntu alahleke ebantwini alahleke nakuThixo. Kuhle kabe ngilahla abantu kodwa ungalahleki eNkosini. Kuba ingxaki xa ulahleka ebantwini, ulahleke nasenkosini. Sonke abalahlekiweyo nabalahlekile emhlabeni, kodwa bangalahleki enkosini. Wathi elahliwe kutata wakhe ehamba esenza oh haleluya ebhekana namabhere nengonyama kodwa abekhona uThixo wabutata ke mlahlile kodwa uThixo amlwele baba abazali bengamoyanga kodwa uThixo wabemhoyile jonga noqobo Zange liye kwabahoyiweyo. Kodwa laya kulongahoywanga. Ngoba uThixo uyavala ukusuka kwabahoyiweyo. Asondele kwabangahoywanga. Ngoba uThixo uhoyo lukaThixo alifani nohoyo lomntu. Ungalahla umntwana afake emgqomeni. Bathi uThixo akangowacebo lamntu. Ungowacebo lamntu uThixo. Akazufa uzophila. Labo mama notatakhe emlahlile. Kodwa mna nje uThixo andimlahlanga. Labo mama notatakhe bemrejectile. Kodwa mna nje uThixo andimrejectanga. Athole emgqonyeni sefakiwe ababekususiwe basemihitha bangasurvive kusurvive okhuza emgqomeni ngoba uhoyo lukaThixo lunomehluko ludlula zonke izinto zalomhlaba kunekhava yamazulu kwabanakela izulu kunakwembathwa ngamazulu kwabahoywe nguThixo ibhele wahlula kungekho majoni kukhona izinto esombonga ngazo uThixo hayi ezizibonwa ngabantu hayi upstairs ziyawakho kodwa khona into ezisekusithakaleni abangazazi ezisinika amandla uba siye koGoliyathi bethu bathi besidelela sibe sithi siyaya phambi kwaGoliyathi ngosaza amandla kaThixo ekusithakaleni kuba khona uThixo sekusithakaleni onamandla okuba nathi ekusithakaleni. Abantu bengaboni ekusithakaleni. Amen, athi abantu bengasazi ekusithakaleni. Sibhekana noGoliyathi abababonayo, kodwa abamandla bawazi amandla esehlule ngawo ekusithakaleni. Basithele phambi koGoliyathi, kanti khona into esiyaziyo ekusithakaleni. Salabaksa. Uya kalabakosi. UDavide wayephambi kwaGoliyathi bengamthembanga futhi bengazi uba kukhona into ekhona kuGoliyathi kuDavide. Bebona uGoliyathi, kodwa wathi uGoliyathi uDavide, khona izinto endizinqobileyo ezinganqotywanga ndim, khona izinto endizihlulileyo unyaka sowuphele ezingahlulwanga ndim. Uba ngaba lo Thixo onendibulale ngalo ibhere nguye lo endiyakuye kuGoliyathi. Ubengakanani uGoliyathi kunebhubesi endiyobhekana nalo, endibhekene nalo abantu bengaboni, kungekho nozondinqandela nozondilamlela. Lo Goliyathi endibonayo akanamandla kwinto endingadibana nayo. Lo Goliyathi endimaziyo akanamandla kwinto endiyaziyo. UThixo andincede kuyo. Lo Goliyathi ophambi kwam endibalekayo akanamandla kwibhubesi nengonyama nebhere endisicwengileyo. Kahle kahle ndazi Goliyathi, ndazi uThixo, ngoba inamandla into ongazi uGoliyathi, kodwa azi uThixo. Ayikho into endiyaziyo, ndazi uThixo ondisindisileyo. Ayikho into endingaqhayisa ngayo, kodwa ngulo okwazileyo ukuma nam likhona ibhubesi engekho abantu. Ngulona okwazi ukuma nam engekho abantu. Haleluya, engekho abantu. Uthi ngibonge Jehova mphefumulo. Uthi mbonge, ungakhohlwa impatho yakhe enhle, ngoba apha ekumbongeni usukukhawuleze ufuna ukuvela impatho embi, kodwa uthi umbhali ungalibali impatho yakhe enhle, ngoba kwilisti yalo nyaka ongasuyenze ungenza imistake yokufaka impatho embi kwilisti yakho. Ubeke indlela yoba 1 and 2 and 3 isikolo andisifumananga, kodwa ulibale yoba bekukhona umgibe ongawaziyo wena, abasindanga abanye. Ukhohlwe bandla laseTrinity ukuthi amanye amabandla kweminye imigibe akakhange asinde, kodwa wena wasinda. Usathi uThixo mhle, umbonge phakathi. Kukhona abantu eNigeria abakhonza uThixo, kuvuleke irumfu phezulu, begada ibhomu ubingatsho nanini. Wena ugada uba unyathele nalona wanganyathele. Uthi uDavide ungalibali impatho yakhe enhle. Hallelujah. Kwilisti yakho nakwingxaki zakho esemtshatweni wakho, khumbula impatho yakhe enhle. Nasebantwaneni bakho nakwizinto zakho, xa zibuka ungakakhumbule impatho yakhe enhle. Before yonke enye into oyikhumbulayo, before yonke enye into oyaziyo ongayisa kuyona, khumbula impatho yakhe enhle. Khumbula impatho yakhe enhle. Khona zamncoma athi umphathe kahle Moya Ngcwele. Ngiyabona uma uhlabelo umhlabelo ngithi ifridge li-empty, kodwa umphethe kahle Moya Ngcwele. Ngoba impatho enhle kaThixo iyadlula, haleluya, kwizinto ezibonakalayo okanye kwizinto eziphathekayo, kodwa kube khona into oyivayo yoba zathi izinto zibhedile kulo nyaka, kodwa ndaphatheka kahle. Zathi izinto zihambanga ngohlelo, kodwa ndaphatheka kahle. I am still alive, ngisaphila. Haleluya, haleluya. Uthi ke sesithandaza, akatsho Israel, alithi ibandla, uNkulunkulu ebengenathi ngaba sifele endleleni. Hayi ngoba sihlakaniphile, hayi ngoba singcono, hayi ngoba sine experience. Uthi uThixo ubengekho ngakuthi. Funa nje bantwana namhlanje simbonge. Ayikho into eninzi sekushinywe futhi sekuthethiwe, namazwi athethwe apha ndiyaweva, kodwa ndifuna nje simbonge. Ndifuna nje apha enhliziyweni yakho ukugcwale kumbonga. Uthi ngaba sifele endleleni, uthi ngaba sifile endleleni, uThixo ebengenathi. Kuthi indoda eyajikela ngabantwana babo ibazala bama, bathi ngoku siyazazi into zobukhosi, bame emageyithini, kwavala bona. Eya kwindoda eyajikelwa, yajikelwa nakulo mntu emkhokheleyo uSawule, wajika wamleka wahambelana. Kodwa uthi bandla likaIsrayeli, ubuThixo bengenathi kuyo yonke loo nto, ngebasifele endleleni. Ungambonga uYehova ongaliyekelanga unyawo lwethu. Ungambonga uYehova ongaliyekelanga unyawo lwethu. Uthi umgilo osibekele wona siphakukile emgibeni njengentaka ebesicuthele wona, kodwa sisindile thina. Umgibe uqhawukile, umgibe uqhawukile, umgibe uqhawukile, umgibe uqhawukile. Mhlawumbe abanye basawubona, mhlawumbe abanye basawujongile, ngoba eliyelenqe ndisazoya ekhoti. Haleluya. Uba nalana madimoni nendlela ndileqa ngayo nezinto ezenzeka ngayo, into zam andiziboni zilunga, ndibona ukuhamba kakuhle. Siyathandaza manje, siyavala. Qhawukile, qhawukile, qhawukile. Nditsho mna kulaba bethi bayachitha, bavela ngasemva, bethi andizusurvive, qhawukile. Hallelujah. Nditsho kwabe sithi nomtshato wakho namadimoni wakho nawumi kulo nyaka uyehlukana, uqhawukile. Hallelujah. Jesus. Uqhawukile. Hallelujah. Nditsho kula madimoni ebethi namhlanje wakho uyongena kwa-accident, uma ungene kuyophuma ngoba umgibe Hallelujah. abekele wena. Jesus. Umgibe Hallelujah. abekele wena, umgibe abekele wena, uqhawukile. Hallelujah. Abantu abakho bekufana uba mhlawumbi badla iwunga, kodwa namhlanje ndifuna uyikholwe le nto yoba noba abanye bangenile ukuthi asaze bangena bangaphumi, uqhawukile, uqhawukile. Ndifuna sibane umnyaka ubonge, ubone umgibe, umbonge uThixo ukumgibe, ubona futhi wazi, umbonge uThixo futhi usazi uba ndibheka umgibe ebesendingene kuwo. Abanye basesemigodini, basesemigibeni, kodwa ndixoxelela namhlanje phezu kwempilo uba lo mgibe Hallelujah. uqhawukile. Unamanga uSathane namadimoni wakhe. Usulala pressure ngestress wena. Imali ikhona, imali ingekho. Nomkhibe. Nomkhibe. Ukhawukile. Nomkhibe. Ukhawukile. Nomkhibe. Ukhawukile. Ukhawukile. Hallelujah. Awunamandla phezu kwecebo likaThixo. Jesus. Awunamandla phezu kwentando kaThixo. Kuba amandla esikuwo ngawecebo likaThixo. Akho mkhibe unamandla phezu kwecebo likaThixo. Siyathandaza. Siyathandaza. uDavide indoda esifunda ngayo eyehlelwa kwanzima futhi yazi imigibe. Ukhumbula nje omnye eyabanjwa yaziswa right handed futhi wacinga uba kuphelile ngayo, kodwa nalowo mgibe zakuphumelela, nalowo mgibe zakuphumelela. Sobonga uThixo abangcwele. Into endiyifunayo nje uba simbonge uThixo kaThutsele, simbonge uThixo imigibe esiyibonile, simbonge uThixo siyazi imigibe, simbonge uNkulunkulu phezu kwemigibe esikuyo. Kwelikamoya ndiyeva abathandekayo, ndijikajike nayo le nto qomba ndifuna into nam yesigrike, kodwa athi uMoya Ngcwele khawufike kweli bandla laseTrinity uthethe ngomgibe. Oh, hallelujah. Basebheke emgibeni, babheke kuwe Nkulunkulu, wena imbangi nomkani nomgibelelisi wokholwa kwabo. Akho mgibe unamandla kwabakholwa kuye, akho mgibe unamandla kwababalekela kuye, ngoba yalondeka. Ngiyacela sime ngeenyawo zethu, sizothandaza. Umgibe. Ukhawukile. Emama wami, umgibe uqhawukile. Funa namhlanje uyikholwe loo nto, noma useziphi izinto zinqonqoza phezu kwendlu, kodwa lo mgibe uqhawukile. Sanalibakasaya indalabakosaya salabaka. Noba udiagnoswe ngantoni, kwathiwa nesibhedlela isifo sakho asithethwa ngaso, lo mgibe. Ukhawukile. Hallelujah. Bonga uJehova, mphefumulo wami, mbonge nangempatho yakhe enhle. Hallelujah. Lo mgibe lo awunamandla, lo mgibe usondeza emtshatweni wakho awunamandla. Hallelujah. Lo mgibe uzoqinisa ibandla lakho awunamandla. Jesus. Uqhawukile, uqhawukile, uqhawukile. Hallelujah. Uqhawukile. Jesus. Uqhawukile. Hallelujah. Awunamandla phezu kwabantwana bakho. Hallelujah. Awunamandla phezu kwefemeli yakho. Hallelujah. Awunamandla. Hallelujah. Uqhawukile. Jesus. Qhawukile. Oh, yes, Lord. Sithandaza, funa abantu abazombonga, noma babini, bathathu, abathi, "Inkosi, nangempatho yakho nje enhle. Khange zilunge izinto, ndiyavuma, kodwa impatho yakho nje enhle. Ndibona umgibe, kodwa phezu komgibe ndibona wena. Hayi, uqhawukile." Noma babini nje bazoguqa kuye, bathi, "Inkosi, sobonke sihlangene silibandla, uqhawukile." Sana makhosi, uqhawukile, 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 uqhawukile. Awakhonto ingone kunayo, kodwa ngizobonga nje uqhawule nomgibe njengoba ubekela impilo yami. Ngizobulela nangempatho yakho enhle. Ngifuna uze ngaphambili nje, ukude kuye. Uba ngabe unakho ukubonga, uthe, "Nkosi Thixo, qhawukile."